30 ans. Nous ne vivrons jamais. Nous attendons la vie. Voltaire. Des monts lointains de la jeunesse, je vois déjà pâlir l'azur. Le temps m'entraîne avec vitesse et, comme au fond d'un antre obscur, son char léger roule et m'emporte sous l'arche sombre de la porte qui conduit l'homme à l'âge mûr. Arche sinistre, à ton entrée, je sens mon âme resserrée, semblable au pauvre voyageur qui, vers le soir, las et débile, arrive aux portes d'une ville où rien de chair n'attend son cœur. Que l'ombre est froide sous ta voûte, que mon oreille qui l'écoute, triste est l'écho, qu'à chaque pas, la roue éveille avec fracas. Ah, franchissons les 3 passages. Quand je l'aurai fui sans retour, peut-être mon nouveau séjour m'habituerai-je avec courage. Il est franchi. La main du temps m'ouvre en son livre une autre page. Un nouveau chiffre pour 10 ans va désormais marquer mon âge. Hier au coucher du soleil, je m'endormis, jeune homme encore. Transfiguré dans mon sommeil, je m'éveille, homme, avec l'aurore. Vous que trop peu j'ai su goûter, plaisir, délices de la vie, illusion, gaieté, folie. L'âge m'oblige à vous quitter. Comme un captif dont on s'empare, il faut le suivre et du regard vous dire adieu sur le rempart de la prison qui nous sépare. En vain jusqu'au bord du fossé, vos pas encore suivent ma trace. Derrière moi, fermant l'espace, le pont mouvant s'est redressé. L'air se tombe et sur la rive, vous demeurez, troupe plaintive, les bras tendus, les yeux en pleurs, sur mon ornière fugitive. Trop tard, hélas, semant vos fleurs. Au lieu de votre sein fidèle, à l'air joyeux, aux 2 accueils, je vois paraître en sentinelle d'autres fantômes sur le seuil. Ah, leur sévère contenance, leur front ridé, leur froid silence me disent trop que, dès ce jour, il faut du temps et de la vie, usant avec économie, entrer en compte avec l'amour, et chassant la vague espérance, les vœux, les rêves séducteurs, dont je berçais mon indolence, ne plus attendre les faveurs, le doux sourire d'indulgence, qu'un heureux reste d'indolence assure encore à nos erreurs. Se peut-il bien, quoi, sur ma tête, déjà 6 lustres ont roulé. J'en doute encore, et tout troublé, mon cœur en vain se le répète. Comme un lilas, cher au printemps, qui sur une eau que rien n'arrête, voit, secoué par la tempête, ses bouquets fuir avant leur temps, le front penché sur l'onde pure, où se reflétait sa beauté, semble, poussant un sourd murmure, demander compte à la nature de sa précoce nudité. Tels, dans leur fuite vagabonde, des ans passés je suis le cours, et de mon cœur s'entend toujours bouillonner la sève féconde. Je ne puis croire, hélas, que l'onde ait emporté mes plus beaux jours. Il est trop vrai. À la jeunesse, à l'horizon l'astre s'abaisse sous les flots de l'éternité. Mon printemps meurt, et de ma vie, la rose s'ouvre, épanouie, aux rayons du brûlant été.
Je savais, j'avais lu sans doute, qu'ici-bas nos printemps sont courts, que le temps met vite en déroute, la jeunesse avec les amours. Et, plongé dans mon apathie, j'ai souvent répété les vers que nos maîtres dans l'harmonie, sur ce thème, en rythme divers, inspira la mélancolie. Mais ces notes, qu'en soupirant, tant de lyres ont fait entendre, je les chantais comme l'enfant chante un vieux air sans le comprendre. Comme la cloche à tout moment, au sommet des saintes demeures, fait dans l'air résonner les heures, sans connaître le prix du temps. Et ces vers, dont ma lèvre oiseuse, pour leur cadence harmonieuse, aime à murmurer les mots, effleurait mon âme engourdie, sans que jamais leur mélodie eût en moi réveillé d'écho. Vieux refrains de la poésie, t'amuser, stériles accords, formes vaines, pour moi sans vie, à ma vue enfin éclaircie, désormais vous aurez un corps. Ouais, la jeunesse est une plante, verte au matin, jaune le soir, un éclair que la nuit enfante, et reprend sans qu'on l'ait pu voir. Ouais, le cercle de nos années, emporté par les destinées, ne fuit pas moins prompt devant nous, que ne fuit le cerceau docile, quand l'enfant, de son bras agile, devant lui le chasse à grands coups. C'en est fait, le temps, sans emblème, devant moi s'est montré lui-même, et son spectre décoloré a dressé sa tête flétrie, sous les roses dont le génie, à mes yeux, l'avait entouré. Hélas, d'y passer si rapide, ai-je au moins su cueillir la fleur? Non, sans germer pour le bonheur, elle est tombée en graine aride. Pareil au lâche moissonneur, qui dort couché parmi les gerbes, j'ai vu mes blés monter superbes, sans les couper dans leur primeur. Ou plutôt, trop prompt à poursuivre les vains fantômes de mon cœur, essayant de tout sans rien suivre, je laissais fuir l'instant de vivre, voulant vivre avec trop d'ardeur. Si maintenant sur ma carrière, je jette un regard attristé, que vois-je au loin sur la poussière où mon char s'est précipité? Rien qu'un espace monotone, un horizon stérile, obscur, triste lointain d'un ciel d'automne, sans eau, sans soleil, sans azur. Mer de sable, désert de cendres, où court le vent des passions, comme au hasard les aquilons, errent sans trouver où se prendre. Nul mouvement déterminé, mais une vague inquiétude, s'agitant dans la solitude, sur des rêves désordonnés. Des projets morts avant de naître, de vains pensées sans souvenir, des vœux semés sur un peut-être, qui, loin volant dans l'avenir, n'ont pas trouvé terre où fleurir. Des mots cruels, mais dans l'enfance, quand, trop jeune pour les sentir, je n'en pouvais faire sortir le fruit d'or de l'expérience. Depuis, des mots sans violence, ombre sans nom, spectre sans corps, épuisant l'âme en vains efforts. Des mots d'un jour, faibles sans doute, mais qui vous minent goutte à goutte, comme l'eau creuse le rocher, et font du sort un lit d'ortie, d'où l'homme, en proie à l'apathie, ne sait plus même s'arracher. J'ai eu des amis, mais où l'absence vint glacer notre jeune ardeur, où, plus souvent, leur ignorance n'a qu'à moitié compris mon cœur. J'ai connu l'amour, mais sa flamme,
comme un éclair qui brille et fuit, un moment n'effleura mon âme que pour en épaissir la nuit. Je n'ai jamais senti le charme de cet amour tranquille, heureux, goûtant sans trouble et sans alarme tout ce qu'on put rêver ses vœux. Mais l'amour sombre, ardent, timide, l'amour stérile diction, entre ses bras pressant le vide et n'étreignant que l'aquilon, était né pour l'indépendance. Et, pesant sur ma volonté, l'implacable nécessité m'a foulé dès ma tendre enfance. Pour la nature et ses beautés, mon cœur brûlait d'un amour pur, et, toujours loin de la nature, j'ai dû languir dans les cités. Je chérissais la solitude, les plaisirs simples du foyer, les entretiens où, sans étude, ou doux rayons de l'habitude, l'esprit nu peut se déployer. Et comme un gland qui tombe, il roule sur le sein d'un lac agité. Les vents du ciel m'ont emporté parmi les vagues de la foule, au sein d'un monde éblouissant, où les plaisirs sont des tempêtes, où la pensée au bruit des fêtes fuit et s'envole en gémissant, où des êtres nés pour s'entendre, pour s'aimer, pour se comprendre, n'auraient besoin que d'un regard, passent, s'effleurent au hasard, comme sur mer, par un temps sombre, les vaisseaux se croisent dans l'ombre, sans se voir au sein du brouillard. Ainsi toujours, terne et nue, j'ai vu les heures tour à tour se succéder comme les nues, que sur des plages inconnues, l'air pesant roule sans retour. J'ai vécu, sentant qu'en mon âme, affection, pensée, désir, expirait sans jeter de flamme, ou s'exhaler en vain soupir. Et je pleure, en pleurant le rêve de mon printemps évanoui, moins les bien goûtés qu'il m'enlève que ceux dont je n'ai pas joui. Mais loin d'ici, regret stérile, homme sans air, être insensé, qui sur la tombe du passé sème tes plaintes inutiles. Que diraient ces vieillards débiles, vaisseau brisé qu'un dernier flot va sur l'écueil coucher bientôt, si, du milieu de ton voyage, ils t'entendaient, loin du rivage, chanter déjà l'hymne de deuil, comme un poète en sa démence, qui, plein de jours, rime d'avance l'épitaphe de son cercueil. Reviens à toi. Vent et tempête ont-ils courbé ton corps tremblant? Ton sang paresseux et lent, sens-tu la sève qui s'arrête? Tes cheveux qui couvrent ta tête, un seul est-il devenu blanc? Ah, sans gémir sur ton aurore, que rien ne peut ressusciter, songe plutôt à profiter de ton midi qui brille encore. Assez le ton, pour toi trop doux, t'a laissé d'une main rebelle, jouer, enfant, sur ses genoux, avec les plumes de son aile. Si, las enfin de tes ébats, il te rejette sur la terre, pourquoi ces pleurs et ces éclats? Larmes, clameurs, raison, prière, du sourd vieillard n'obtiendront pas qu'il te reprenne dans ses bras. Relève-toi de la poussière où tu te roules lâchement. Debout, sois homme et hardiment marche en avant dans ta carrière. Jusqu'à quand, pendant les jours que le présent te donne à vivre, dans l'avenir voudras-tu suivre un horizon qui fuit toujours? N'es-tu pas lasse de voir la vie comme une fleur sur le cristal, dont il dérobe à ton envie le parfum frais et virginal? Attendrais-tu que l'existence,
Et, pour combler ton exigence, tout aplani, tout disposé, comme au bord du fleuve rapide, pour le franchir, un loup stupide attendrait que l'onde eût passé. Il est temps de quitter les ombres, fantômes d'air, nuages sombres, contre lesquels tu t'es heurté, et, dédaignant le vent qui passe, d'entrer corps à corps, face à face, en lutte avec la vérité. L'aube, dis-tu, s'est recachée, la pomme mûre en sa prison, sans que ta main l'eût détachée, tomba morte sur le gazon. Eh bien, que l'âge qui commence t'ouvre une autre ère d'existence. Le printemps est doux, mais l'été a ses parfums et sa beauté. Vivre est un art, une industrie, plus ménager de l'avenir, apprend enfin à contenir la passion trop tôt tarie, à replanter le souvenir, à raviver, même flétrie, la frêle tige du plaisir. Un délicat bouton de rose, sans s'être au jour développé, mourrait quand le fer l'a coupé. Grâce à la Vierge qui l'arrose, il refleurit dans l'eau trempée. Plus d'une mer sombre et houleuse, avant le soir, calme son sein. Plus d'une aurore nébuleuse, fut la mer d'un jour serein. Qu'à l'espoir donc ton cœur s'éveille, même l'amour, si ton œil prend, c'est voir au fond de sa corbeille que plus d'une rose vermeille peut couronner encore ton front. Si, loin de toi, fuit sans t'entendre la jeune vierge de 15 ans, plus d'une femme au trait charmant, moins novice, en sera plus tendre. Pour n'avoir pas encore trouvé un esprit d'homme, un cœur de femme, tel que tes vœux l'avaient rêvé, de tout lien tu t'es privé, et tu t'es muré dans ton âme. Ne cherche plus de cœur parfait, d'amis complets qui te répondent. Vois les humains comme ils sont faits, et sache au mot prendre le monde. Tu te plains que la vie, hélas, fut vide au gré de ton envie. Et toi, ne demandes-tu pas plus que ne peut donner la vie? Ce sol ingrat défriché, as-tu bien su dompter par force? As-tu tiré l'or du rocher, cherché la moelle sous l'écorce? Combien de fois ne vis-tu pas quand la mollesse négligente te berçait, couché dans ses bras? Combien de fois ne vis-tu pas l'occasion, belle, engageante, passer et fuir comme le vent, sans que ta main, se soulevant, retint sa robe voltigeante? Combien de fruits que le plaisir présentait mûrs à ton désir, le pignon, spectre farouche, d'un regard te venant transi, a-t-elle arraché de ta bouche qui s'en trouverait pour les saisir? Devant cette ombre méprisée, objet de ta propre risée, te verra-t-on toujours rougir? Indépendant par la pensée, ne peux-tu l'être pour agir? Ton but toujours, dès ton enfance, fut trop vague ou trop haut placé, mais tu connais ton impuissance et le roc où tu t'es froissé. De la muraille qui t'enferme, ne cherche plus à fuir encore. Borne tes vœux, fixe leurs termes, et vers lui marche d'un pas ferme, sans divaguer dans ton essor. Tu voudrais dans ton vol immense tout sentir, tout voir, tout saisir, mêler l'amour et la science, accoupler l'étude au plaisir. Tu voudrais d'une gloire illustre te construire le monument, sans pourtant dédaigner le lustre des légers succès du moment. C'est trop vouloir. Le fier navire qui fend les ondes de la mer laisse, content de son empire, le ballon s'égarer dans l'air. La vague altière dont l'écume frappe le pied des vastes monts n'est pas jalouse de la brume qui tourbillonne sur leur front. Chacun sa route et sa sphère. Choisis, au monde veux-tu plaire? Du monde, esclave obséquieux, serre chaque vœu de ton monarque, suis sa voile, attache ta barque,
à son vaisseau capricieux. Veux-tu de lui rang et fortune, rampe, agis, courtise, importune, asservis-toi pour asservir, ou sinon, par la muse austère, loin des villes brouillards de la terre, sans regret, laisse-toi ravir.